Perhaps, perhaps. Sa rogoca na ka qori na perhaps. Ia. Rau na veitavaleni, au rogo vaqo, ba, pre, ba. Ia. Rau na monkey ruarua. Sini bera tale o tavale na kadua. Pi, donu vinaka sara. Perhaps. Perhaps. Man. Qo nikua na baci sucu dua na gone i valenibula. Ia. Ia. Au vakanuinui vinaka vei ira i tina ni gone. Ia. Ia. Qori na baci yaca i na gone ya, perhaps. Qai kaya levu na gone qo, o cei na yacamu, boy? Perhaps. Ai, sa koya vata, nei. Sa dua na vosa rairai rogo vinaka tale na vosa na perhaps. Perhaps. Mai keli au sini vulica vavinaka va kila na English, e? Io. My England is very, very close to the Queen. Wait, keitou mai RKS, sa English. Sega, keitou, au vuli vakalevu i kea na vosa vaviti. Io. Oi. Io, English kila ga, baleta keitou tiko kece na dorm, i loma ni dorm, kila ga, e? Oi, keitou vuli ga na dorm. Na bure. Io. Sega, keda kai Viti kece. Oi, dorm boys. O, sa vosa ga na kai Viti, e, vosa ga, vosa ga na babau, vosa ga so na gauna na droga, ha. Kila mataqali, me ra. Oi. Mai mataqali vosa vaya. But English, na ka, keitou lako ko in the class, then we learn it the English. Oi. A cava mada na kena balebale ya na perhaps, Michael? A monkey perhaps a coconut tree. Pui, ko sa tamata vuku sara ga. Donu, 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 donu. Ia, dua na maybe one word perhaps, na? Ia. Ia. Me keitou raica mada na perhaps na cava, perhaps na qo, na perhaps qo. Right, man? Na viavia vaqo, e? E vei o, kevaka dua sa tarogi iko, e vei o Babu? O Babu sa perhaps taki band tiko ira. Ai. Babu is perhaping. Perhaping. Sa qai lesu mai o Ben. Ben, iko sa perhaps taki. Ia au sa perhaps taki oti. Sega, qori na prep, mai ke lisi ni perhaps. Oi. Oi. Na prep qori, ia. But anyway, yadra vinaka tamata kece sa varogo tiko na gauna qo. Sa stuck tiko na traffic, sa stuck tiko na, so stuck tiko loma ni motoka. Right, but kiri. Sega, na noa. Na time sa oti na show, na Babu show na noa. Io. Kila, ko sa kila na Ropate Kauvesi. Ha. Ropate Kauvesi na former manager Sevens team. Ko e qiri mai? Ha, na ia ko sa text mai vei au. Ha. Ko sa taroga dua na taro bibi keirau sa via taroga vei iko. Ha, ha. Ko iko sa vosa tiko every time ko iko ex Ratu Kadavulevu School. Ha. Ex RKS. Ha. Sa taroga mai na Ropate Kauvesi, taroga na Babu. Ha. Na cava na yaca ni nona bure mai RKS? Are, man. Bure ga na bure. Ropate, Ropate Kauvesi, kila mai Ratu Kadavulevu tiko na bure cakau. Maafu. Maafu. Ko iko na nomu bure. Ra tiko na cakau, na maafu, o cava tale rua? Ko iko na nomu bure mai RKS, na bure taxi, e? The bure taxi. Are, na tamata qori, koya noqu junior boy qori, Ropate. Oi. Junior? Junior boy mai RKS? Noqu junior boy sara ga qori. Ko iko sa vuli sa yaco na form vica, form 6 or 5 qai lako yani o koya. Au vuli oti, au voleka sara me lai principal tale. Sa vuli oti, sa vakarau principal tale mai RKS, qai yaco yani o Ropate Kauvesi. Qai Ropate, au qai va, okay. Take Ropate Kauvesi and I'm going. Na raica na skills ni na, koya na manager ni timi ni Viti, Ropate Kauvesi. Yeah. When Ben Ryan win the Olympic gold, he was there. Yeah. See, that's where he learned all the tricks of the trade in the Ratu Rex, Ratu Kadavu School. Ia sa taroga tiko ka, na cava na yaca ni nomu bure mai? Dua tiko cakau, dua maafu, what's that, ko sa gole cava na? Sukuna, sukuna. Sukuna, I think that one. Sometimes I sukuna, sometimes I maafu. Oi, Ropate Kauvesi, sa saumi kina na nomu taro. O Babu, dua na macawa bure sukuna, dua na macawa bure maafu. Vatu ya me yacova vakadua na nona bibi mai RKS. Bibi, sara ni principal tale. Na gauna au tarovi au ratou na qasenivuli, "Ei, iko house cava?" Au, "Maafu." Kila ke dua na ka au cakava. Io. Io. Kila na totogi va. Na gauna totogi, kila dua na ka bibi. Io, dina sara, dina. Were, were. Au were, were vaqo, voleka niu were na Tailevu kece. Sega, e ka dina, au dau vamosi ulu vei ratou na qasenivuli. Io. Dua na gauna ratou raica ratou na tiko na qasenivuli. Ai, wiki taura ni raica tiko na koro vaqo, na koro vaqo mai Tailevu sa na ya vaqo ratou na qasenivuli, io. That's Babu weeding. Oi. Ni kau na vunikau ira. Kena itotogi o koya mai RKS, ni dau cakava ga dua na ka cala, ratou dau vakatalai koya na qasenivuli. Lako mada i nananu. Io, lako i Namena, ratou were vakoro tiko, lai were vakoro tiko. Au na tamani dau were. That's where I learned the farming, man. Noqu were, were, were. Oh, something can plant, don't only kill. Right, but ni kua ni only vamatea. So na ka rawa ni bula. Yeah, same time I plant, au were, au plant, au were, au plant. If you want were plant, were plant, were plant, were plant. Oti ga au tekivu danisi tale ga. Au sa qai kila tu vakadua ni ko na history mai Ratu Kadavulevu School o Babu. Dua na macawa bure sukuna, dua na macawa bure maafu. Bure maafu. Oti ga, that's when na ura dau kila dau toboki o qasenivuli. Iko bure cava? Io. O bure maafu. Okay, laki o iko. Kila, so na gauna tobo, iko bure cava? Bure cakau. Oi, ratou so confuse, e? Ena gauna tobo yau, ke were boy. Vinaka vakalevu, Michael, vinaka vakalevu. Thank you very much. We'll talk to you tomorrow. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?